alto no, eh. Ma io più in alto, eh. Era un po' questo. Da rifare. Sempre solo. Attacchiamo! Apri! Occhio, raga! Che laterale, io non l'ho manco visto. Lo ubriaca! Lo ubriaca! Incredibile! E punto! Chi l'ha fatto quello? Si è visto? Ha dato il risultato.